Ният бохуш дерг хӀун ду, ахь цхьа хӀума дан дагалацар ду, ай дечу хӀуманах хӀуьттина долуш. ТӀаккха нагахь санна, ай деш долуш долу хӀума кхана дар ду-кх бохуш, ахь лоруш дерг, оцунах чӀагӀо ала, ният ала, Ӏазм ала оцунах Ӏарбийн маттахь. И ният бохуш дерг, ай деш долчу Ӏибадат делахь а, балхах хӀуьттина хьан Ӏалашо хиларш хенахь, цунах ният ала. ТӀаккха и ният ламазан арканашха рукн ю аса, хьалхара рукн а ю аса. И ният цуьнан важиб дерш ду, оцу ниятехь ца хилча ца довлуш. Суннат дерш а ду цуьнца, ахь деш долу ламазе хьаьжжина. ТӀаккха ахь деш дерг парз ламаз делахь, цигахь кхо хӀума важиб ду. Ай деш долу ламаз билгалдаккхар, деш дерг парз хилар, и ламаз дар, кхо хӀума ца хилча ца долуш долуш долу хӀуманаш ду уьш. Парз ламазехь и кхо хӀума. ТӀаккха кхидӀа дерш, масала, деш дерг кхо ракаӀат делахь, ши ракаӀат делахь, диъ ракаӀат делахь, диъ ракаӀат къилбехьа вирзина, Делан дуьхьа, Далла бохуш дерш, уьш суннатах лоруш ду. Нагахь санна уьш хила а ца хила, ахь бохуш долу вай дийцина кхо хӀума дагахь долуш, ахь и дехка а дихкина, ахь Аллаху акбар аьлла ламаз дихкича, хьан ламаз хилаш ду. А вуьш суннат хӀуманаш ду. Парз ламазехь хӀун ду элира вай? Кхо хӀума ду вай. Ламаз дар, и парз хилар, и муьлхха ламаз ду ахь деш дерг, делкъа, я малхбуза, я маьркӀажа, и билгалдаккхар. Цул тӀаьхьа вай деш долу ламаз, парз дерг дӀадаьллачул тӀаьхьа суннат ламаз ду. И суннат ламаз шина декъе ду. Шайн цхьа хенаш йолуш, оцу хенашца билгалдаьккхина ламаз ду, духьа ламаз делахь, вутр делахь, масалан, и парз ламазаца хьалхе тӀаьхье долу ламазаш делахь, масала. И иза доцуш ша дуьххьал дан ша дӀа а хӀоьттина, мутлакъ аьлла цунах, цхьана хенаца доцуш, ахьа Далла дан, и ният хила, Ӏалашо хила, ахь дехкаш долуш долу ламаз ду. И нагахь санна шен цхьа хан йолуш и ламаз делахь, цуьнгахь, суннат ламазехь, ши хӀума важиб ду, и ай деш долуш долу ламаз билгалдаккхарри, и дан ният хиларри. Духьа ламаз дан аьлла. Духьа ламаз дан аьлла. Иштта. Цуьнгахь дукха вай хӀинца парз ламазехь ма-эллара суннат дерш, къилбехьа вирзина хиллачу хьолахь, ши ракаӀат, Делан дуьхьа, Далла аьлла. Иза вай алар, вай матте гӀолла гучудаккхар, иза дерриш ши суннаташ ду. И матте гӀолла гучудаккхар вукху парз ламазехь а хьахоза диснера сан, ахь дагахь хилар. Хьуна ца хилча ца долуш дерг ду иза, рукн ю иза, а матте гӀолла ахь гучудаккхар, иза суннаташ ду иза хьуна, ахь гучудаьккхича гӀолехь долуш, дикохь долуш. ТӀаккха кхоалгӀа дерг хӀун дара вай, цхьа а хан йоцуш, дуьххьал дан ахь Далла деш ламаз ду, иза ламаз дар аьлла ният хьан хилчхьана тоьуш ду. Ас ният дина ламаз дан аьлчхьана. Иза лахара вай мегаш дерг ду вай дийцаш дерг. Иза дан кхидӀа дерг ца эш боху дац иза. Нах нийса кхета беза оцу хӀуманах. Хьуна ца хилча хьан ламазан ца мегаш дерг, ламаз дан хьан ният хилар ду, цхьана хенаца а доцуш, ахь дуьххьал дан Далла деш долу ламаз. Нагахь санна вай суннат дерг вай ларош делахь, матте гӀолла гучудаккха а деза, лергаш хаза а дан шен ният ша дӀаолуш дерг. Ши ракаӀат Делан дуьхьа дан я Далла дан аьлла иза де алар ду. Оцу кепара ду-кх вай, Мухьаммад, ниятаца долуш долу суннат дерг, важиб дерг, ахь деш дерг парз хилар, я шен хан йолуш долу ламаз суннат ламаз хилар, я цхьа а хан йоцуш ахь Делан дуьхьа дуьххьал дан деш ламаз хилар.